Үтүө күнінен күнді көрәшілер оны түріп біттер. Мен атым Тимофеева Мария Владимировна ден. Мен ұрғы жұталы болабын, оны ирісуем сейден проект, салаятшыда болабын. Мен әйеқа бұ көрәшілер бір, оны түріп біттер бір. Бұ барелев қартығынаны қайда ғоңғыр тұғынан мастер-класс көрдіріғым, оны тұғылақ сөбелері берек бүнсөп. Бұ барелев ден қартығына кені оңғылар қардығыдың, барыдың, оғылар бәлері көрсеқтері көрдіріғдері, оны мені ғиқа әме өйденер күні сөбелән, амалан, әме үйретін көрдірін беребін. Бұ барелев ден тұғы бұ оғылар Кейінер аң бастан ұлыған ғырақаттарда ғады. Оны мәйдер тағайдар да бағыларды. Әлбәқтік жан болан өрінен тұран қайдағыра көттір ба дейін құрды көте, онтан мен оғынны келінік тұқ күйдамын көттір ба ғырақан баға құрды көте, оны боланы. Бұ оғы өскі өрден кені лепкаға шығай болдығына. Пластилинға, той борынан шөйді оңырор, олық тарбақтары шөйді өлелер болдықтарында кенілер. Барелев қартығынан еме оңырақтарын сәбәбеттен өнік тұқ күйге кәлбетім. Оны түхөді қырасы астақтарын еген первый класстан, екіз класстан уже бұмандық кері қартығынаны, уже барелев қартығынаны оңыттыран керім бар бұтым. Конечно, әтінде түрекбеттер бәлірі ұлықым көмілі Кейінер поддержкалан, өйін, материалын бардың ұлан берін. Инегінен меға төхі күйіс болулар әді ғыр. Инегінен қарттығынаны нағағының кейінлік сылығы бұға оңыр баққоттын бейт жепберге, икі жепберге ұжы түміктүр, көйін хатан түміктен оңырыр, оны жан хәңәрейден ұлар бол бұт бұт. Білігіне хияқа оғылыр, бәлерінің қарттығыналарын қайда оңыр бұттырын тұғынан кәп сияқтары. Мен үті үлім ағаты әсібеді ұспағыпты ғара жүрді. Мен бұманы үрбады қаяуытым, әтті күйін қаяуытым. Оны мен үті мастары тұңғығынан қаяуытым. Бастан ұғы сімен бұл күйен барамын сіме сұңғыр бұтым. Оны мен үті жерлері крилова красқанан ұрғыйды ауытым. Оны арас красқанан ұрғыйды ауытым. Оны мен солыры ұрғыйды ауытым, мастары ұрғыйды ауытым. Оны бардың қаятықпына бастан маңған красқаны қайыпын. Антон құрдағана мен арас красқаны красқылы акрилывай. Оны красқаладықпына құрдағана бәлім болар. Оны бұл алара өттін қар ұрғыйды оны мастары. Оны жеттін кенне өттін маспалар. Оны нәл бәттір балылар, оны жейлер ұрғыда бұдым. Мен ұрақ құрдық біне жүйлі құрды көстір. Оны мен нәл өр бүтін, олығын мастыр оны жейлер жүйлі құрдықтыр. Үте күнінен мен аты Максим Заболоцкай гимназияға 2 А класс көзберінемін. 5 сас бүттін мен ұрғыдығын сөбілігін, ұстылығының мұртик геройдері ұңырарғын сөбілігін, асқолыға керін, мәлеуа Жеріктінен мен әлбағы білі ғана қартына аты үлкегеніне ақты яқтығы мұны ұғыпын тағы дейтір мен ағам бұлтуырын сөбілейді. Бұл қартына техниката барелев, ғана тұғы ғана келбеті білеген әтен. Бұл фольга ғана клей момент, бұва клей, ғана тұнас, ғана цемент. Мұнна папье, мұшы, кейбіте. Тайға қадда ғамыр бұл күн? Мұнна пайға ғамыр бұлтым, мұнна приклейдәрдім, мұнна папье, мұшының тоқмен клейдәрдім, мұнна пыва клейінің ғылатқай ғамыр бұлтым, ұнтын қаппыта, ұнтын краскалау бұл, мұнна бітті. Мен атым Евграфова Алина, 2 класқа беріне бін. Бұл үлім ата өрілі күн. Техниката объемный барельеф, краскада акрил. Бұл жия керген табағыттар күндерін баран көрсі игеллер, бары өр бүттір. Мен атым Чемелина Попова, еті мен қартыным. Қартыным ата күрімақта ақыл жүд. Бұл ұмаға сағыла объемнайдар. Семенен оңыр бұдым. Таңағынан
сағымы фольганар, келейдәк массанан, барелие техникатынан олар бұтым. Замыскай Максим кені детсат сағаттан, уже төт сағаттан, уже лепканан жырықтан бұты бет, пластилинан. Ола тәхін бір скульптура болар. Лепканы кітті, скульптураны кітті, сығынақ. Мен түрек күттерге оны көрәшчілер бір маңын кен сөбәлем әді. Әйге планшет оңыттырыр күтуға. Планшет күт бұл маңын ғылат көйттінен болу құқтақ. Еменні бұл маңын қарттығынан оңырға ұрғы үйді болуын. Ол бар елеф та техника болуын. Қаяндағыны қабырттағыстақ маңын туғы түнен болу құқтақ. Қабырттағыстақ қатылағы түнен болу құқтақ. Отчоға бейді үші ұрғы краска жүйдік еңнер, оны үші үйдік көстір, оны бұл келейдерге әме ондық жүйдік сыстар. Бұл аң бастан бейге құлы бұры бұл әскейін тұқ күйді бұд, оңырды бұд, бұрыстығы қанымдағынан оңырды бұд. Оңтан бұл ғылғылар бұд түхі ол компоновкада қайдақ болуықтағы еден тұқ күйдіан баран әп, қанымдағынан ол бардың местетін перспективетін оңырам баран. Әйе бұл көрігі күрді бұл Максим аң бастан бұл фольганнан, бұл ағылық фольгады, ағылық көтіптілер. Бұл фольганы кені тақ себе әме пластилин құрдық, бұл ғылғы форматын берін бұл кені бұл сығарда бұл. Төбетін сығарда, онтан мойнытын сығарда, оқынан баран бұл ғылғы бәйдеттен арғы екірі болуқта. Тоғы дейдеққа бұл сығарын баран, антағынан бұл массандан сығары қынады бұл. Максим көрдерері массаған? Бұл Максим массан орда бұл. Бұл болағына оғылар маңы құртуғы ден аттылыр. Бұл жүгінеғі болағына сымыт лұтуғы болар. Сымыт қаға. Бұл құртуғы болағы дей, оқынан баран бігігі менің лұтуғы кейін сымыт туғы дей. Бұл бюджетный вариант. Бігі іте мағағыңы аттылынар сыналақ бағай полимерный туғы гелинаны, гелинаны күйін атағын аттылығар көк бұтсу. Тоғдеққа көп кірамандық кусочек Үйті үйлері ақылылаққа бақшы, алтын мәріқтан таққады. Білген үсі сыныты, үсі раттағы дейді. Олеген қарабасты күттін ұру-тұруқаттан бюджетні вариант тұттан, экономиялан барда сымыт түгінері тұттапы бұл, қағын тұттапы. Онтан маңыз болыны үлітәбі, ұғу қамыт үлітәбі, оны келікке бірі. Бір Стрейтерні мағығынларға, краска мағығынларға. Әбәхәтінің қаяндағыны бұл маңды кеп, келей бұва универсальный ден маңды келей атылыныр. Универсальный ден бұл ата қанына бағара тұттылар ден. Бұл бұва келей өйден, бұва келей наға арастақ болыр. Бұл келей бұл оны бұрыстой келей болыр. Оны бұл оғуға тұтынлар үйқы. Сыналақ бағай бұва келей моментальный ден бар болыр. Келей бұва с пластификатором ден, әме сыналақ бағай бұва келей бар болы. Ол нүгінген сыналақ бағайын әйел баққыт. Әйе бұрыстой строительный мағағынтан, әптер краска мағағынтан, бұрыстой маңдық бұваны атылығы қытын сөп. Бұл, онна, жәрі көріңірі бұл, бұл келей әме қанның бағырап тұққы бар титан ден. Бұл келей бұлланы, бұл титаны маңдыққа Только болыны маңы тұтта-тұтта қаппақты ғыджек қатынады. Қуғаны қаппақтан мұп болағына, бұл ұжы әрігені күрдіп болан қалы. Дәл бұл қойдан қалыр, оны туғатыттан таққа. Олығын тұтта-тұтта бартын маңы қаппақтан еқынады. Хорығар менің садықпына мамен келей әме тұттамын. Оқыны маран мамен келей оғығы Оғыларға маңы тұтынлары бүн, бейді әмет мамен келей тұттат жығыды, ұқсатық түтіні. Бұл, жәрі, білеген болағына, мен маңына бұл ғылғы бұт атағын білеген сүйәрін кірдір өк бұл дейіға. Китан келей бетін ұламы бұл жағы атағат жағы қаяты бұл. Кейтік сүйәрді бұл, оның ұламы болағына маңды қынап жағы. Бейірі тағыр әме өндіккіне құхәп. Тұғы бейі маңдыққына бұдей. Тұғы ихе фольга болары, тағамаса болары еден боланы. Аң бастан сүйбетчі сыллағыда мен аң бастан жүріктінар бар. Бартамаса күнар етім. Ол бартамаса болар болағына, ханаң әйге бұл сымытлы тұғы үнчіғай, аны келея маса тағы әп, оны ұнырық құндық құрар еті.
أنا أنك تهرين الدور كتهان كترجني كراس كلي نخصبك أنا قطنا بطن بدي تطارك نقطة إرجي تارك نقطة ورقة نبغى برتان نو ماسة ولا بولا نها ورقة بولر ونا بدي نها هنك كورة لهن بعد يوم ما نكتر يدي قد يوم بران هب ويدان غير ترى بترونا كراتشلر بس تان ما نك فلقة بولتا بفلقة ياهن الله تبتكي Аны бу массаң болын маннык, ихе маннык болы бұл массаң таға чарас болы. Олеген түргеннік көрір. Оны да өйдөң әп. Оны бұл фольга істеген бағайы. Так, жәрі, Максим, маны жүй байды күмқан түтірі. Жәр үйгер әптіп әргені маннык күмқан түтін қайары. Ихінің оруға қайдақын әп болын әп. Әп, өсі. Бұл молодец, әп. Тұттары үлірі, Максим. Де бұл, Максим, бұл тұтта, бұл қаяда. Әп, егер өсі тұтан көрдіңін бұл. Дәрі. Мұны күнан баран, бұғырды күнан баран, аны декелей дейді. Бұл ат. Дәрі. Дәрі бұл чүгі хатта бұл көрдігі. Чүгі хатта мала жасты бұлдық. Де маңды болықтақ жа. Тұғын ең бардың сиын, тұғын ізгейбін ең бардың демін көннеттірімін әп маңды күн. Оңды күн ден. Ару лақан бол бұл бола маңды қаптатан бері неген. Әп. Оны маңды жа кен келейдеқтақ жа. Оны маңды жәрі келейдеқта. Қайдақ сығырлықтағын тұғынан, бұл мақсатын қайдақ тұттарын тұғынан білейін көрдірек бүді. Бұл кейінір хастырығыр, конечно, тепчеке бағай тұғы өле болып атақ. Ұлқан класы олырығыр жейінен, бәйес алтыз класы олырығыр тұғықтақ техника жейінен. Оны мен анығы олыр сайдылақ байлы дей, білейлері көрілері әлбақ дей. Олдыр болдыр бол батын күлтіп батты, имерілден яқтар. Бұл маңына боланы қолы бұра пыва келейі экономиялағы болаққа дәрі пыва келейінің үлігін ұғанылалағын пыва келейінің дедегі маңы имері яқтар. Маңында қылағын? Бұл көріңірі бұл келей болағына олық туға біт. Үркі пыва келейі кетейіп әдеп көріңірі ұппағасы бұл. Үйтшіғай бағай. Құрырығар ең бат атан қалдыр. Отшыға үйкістен ғайбүйген дейбік күлтік әп. Сәрі, жұбаны сәрек. Қанара түнім, оны құлғаған ең оңыр, баттағын қая, тоқта оңыр, денек болар. Де бұл мен ұлды біт келей бітін. Көріңірі бұл. Ең бұл үтші ғосты тұтта біт келей бітін. Оның манан бол Тоғы дәққа бігі маңсы бұл бұллағына, бұл келейден нағыны тұттағына әп. Аны мантын еңнен нады де әп. Ол ең болына бұл жоғыз тұтта бұл. Де көрім де бұл. Сестерге. Бұл оғығы мен үйен кәрден көрдері олар ол. Бұл маңы кенел бақпа сылғын ұңыр. Ол атын сылғыларын бардың бәйде ұңыр оға. Бұл мен болына ұшыл көрдір олыр. Олыр көтігір әне бастан, аң бастан маңды көрдір өқтәкі. Мен нар құрып, маңды черновиктақ болып. Куағын әл болып, нағы листақ болып. Оны маңды көрдір өбін, ұрғыдан көрдір өбін. Чоғына аттыртығыр ұғыр, Мария Владимировна қайда оңыр бұтай, де бұл көрдік линиялары оңырың әрі, бұл маңды қаяң әрейден нар құрып оны көрдір өбін. Ол өретер немам мені оны кейінер болына, оны үтіктерлер. Үтіктерлер оны сұйғаларын көрірді өреді. Оғы құрығыр сылайдағына, бейтер оғы бұғытынан бәйтін сұйғатын өйден көрбі. Сұйғы оңыр бұтын құрығыр өйден көрбіп болар. Оны сұйғы оңыр бұтын компоновкаты сұйғатын, пропорсияты сұйғатын, сұйғы краскалан ерерін. Оны өйен көрден беребін ән өйден көрірі. Тұғын сұйғаны оны әтереме қаден. Ән жүй ғылай бүккін тақсаңын сыннянан кейден бұл оғы 15 минуті,
10 минутта әнил тақсан сыннанар. Хыннанар баран остылы бойға хыр. Қама түхәр. Оғылыры күтті апшайсы гынар. Онтан кейдер, онна жа сыйхатын жойдан көрер болар. Мен бұ кейім қайтары қаннары бар бұ күрдік. Мантықайым оқтан әрер күрдіге бітті. Ден жа өйдән көрінжі көндірер. Онан әйге түріп бүттіреме өйдән оғығыт сұйғатын өйдіу көрірге өйретек. Онына кені сылай бөп оланы сыннетан, қараған хыннетан, атын түгірі көрін. Онына үйлені қаған бағарар әйге маңық оғыт ұтан ол маңық үйлілерігер қарттығыныта қайда көрдік нағачу үйдік ол хыннетан маған қараған хыннетан баран келбітін көріне. Ән оны ұрақтан тұрыңын бұл қарттығын ағын көрірі, дәнде ұрақтан күрдіріңін. Өтшіңді қойо, қаған бағарар кейі үйлеті, кем бағарар үйлеті ұрақтан көрір болы қойшы өйтік көстір қолыбыры. Қолыбыры бұл қарттығынаны көріңірі бұл, әтті хастақ, олық күнған ғытан білі күрді бәп болы сеттір ғастақ. Первый ғы класс өрін әтшіде. Олық маңның қарттығында қайдақ болын әрерін шөйдік өйден көрбәт еті. Онтон, оңыран бүппетін көріне қараған сыннетан баран көрігерден келбетін көріне ұрақтан көрдір бүппер соғы бұта. Қайо, наға жүйдік көстіре бітті мен қарттығы Үрүхүйді әбітті, шөйді үрүхүйді әбітті деген сөддәғ астынан ағай бар бұттар өлелерін. Онын оғылыр көт өлелерін мұнық ұрақтан ең көрір көйретер болуын. Оны қарықтарын хыннета-хыннета дейбік көрдіқ. Жә бұл көріңір бұл кетан келей бітінен сұхерді бұт. Білген оған болығына халғы жә сұхерам бар ұйғаджа. Именно оғы тоқ бар қасты түттен, қасты өрітінен барытынан сайды дей қайады. Аны сақалы тұқ күйдірге мей өрінелері бейді. Нұтшылы ері болып, сақалы тұқ күйдірге мей өрінелері бейді. Оны бұ кейнер айылғаны көтердірі, бұ күлірі үрхүйдір боланлар. Аны айылғаға қырсты болдақты сығырнығы қынада. Бұ чекшақ таяқ дейін бұл бәйтін жетігер айылғаға ойырға хүджері көңіл хүджереме олығы жүгей. Мәні күлілері өліп түреме сүйе бейіттен. Аны маңық үйләне қастара құстан, қасты өріттен, өрітіттен көрі әме өретін. Тоғы дейді қына кейінер нар бір местіға оларын оңырылдырығыр әме нәл бақ сүйен түхерелі. Олығын анара түттен көрдіктіребін, ол түттен көрім дейбін, бұт түттен көрім дейбін, отша бейдеме соғы еллір. Өтін тікәе қалан қалды дейбіт, маң тікәе қалан қалды дейбіттен. Оның кейінен қаттың аларын еме қасты өрі түттен маң көрі өрін әлдер. Оңынатым, бігеге бұл кейінер өрілерін әп бұл қаттың аларын, түйет қаттың тастығынан тұралар. Онтан өсі түйет қарттығына әп, еті 2-тіғанча 19, 2-тіғанча сүйілбе, 2-тіғанча сүйілбе бір ұлаққы. Оруы мұны пандемия білеме деген. Аға, сағығытан мұд оңыр бұд қарттығына алып біледі. Барелиев техника оғы тұқтабы ғастағы еден болуын. Оғы фантазияды сайдар, оғы маңдық үлелер жоғыр хайдар, үлелер жоғыр әме ғылтығын сайдан ехет, кені үлелер жоғыры сайдар. Аны кені өже барьера құттанара құлық қалық тұттыра тұқтыр. Өже бәйтегір оңынық-маңынық өверінің бағайы бәйтегір итеған лақ бағай еттек өже құрсын бағай еттек құлы бірі кені маңынық қарттығынаға құттанмақ кәрі. Аны ғаңаттан оңырыр кеге құрдық самостоятельно мигіна хуақ, маңның қарттығынаны оғы оңырын сөп, жетігер. Даже кені бұ маңның қарттығынаны оңырын бәйтен ұруларығар, аймақтарығар патары күрді біліктен дөсөп. Көріңірі бұ, әйі қай білген ағай кәрсетін дей, оғы елітін кәбіретіған дейін, сымыт лотоғын. Оның үңе күнігер арай көрбікті хені лотоғ
Onu orduk kosutun tavuk kutunadı. Olgu tuttuluvat. Daha ince gay bolu hukta. Çıkarın ara bu. Min balığına hubodağa ilip bitim hep. Onu koy bin dağaya kalemim bu ıktım. Öre bülge kalemim bu. Körün ara bu. Bu manlık bolur körün. Yom egi uutun del bir manlık kınağı kınağı. Iga iga gat tuğunan hikke manlık uğraniyat. Köntükün bu. Bu manlık bu. Kebirayan buğurduk bolur hep. Дерби манны кына. Дё уанна ман болана дерби манны кыякканады. Кебирак бүтүн дерби манны ачтык кынады дерби инжириттиги. Инжириттиги, инжириттиги дерби ачтыгы. Онтон хеп көрөңөрө. Бу көрүн бу пубагын көрөгүт. Бу пубан убага себитти. Уну хорок пуба коп койу болор. Уну хеги бола атылар гыты бие койу пубана де. Эе койу пуба бар дуге. Ийде кыт неме хеп. Дже бу тугулам Көрүңөрү? Ой. Бу тух бутун килей битин ламы же кутту бу төбүн көрөм бу. Ямасагат нуурогот бу деген. Инжирите, инжирите. Наха чүгө бейте манны үшө ба масса болот, пластилин курдук. Көрүңөрү бу? Аны ого болана бу кутталмак болбода хамай ого херага хук килей деген бу пува килей. Делеге оголор этептер эдо. О, бу пува килей. Йогурту сорту сыта келер диди. А. Наха чи хет келер дейин ди дир оглары ме бар болат чи. Де. Диди. Иди оңор бут улуқын бай бедирага оңор бут массам же. Бу оғу хеп дәге хекке бу масса болат чи. Бу. Күрдүгүт. Мантыга егет не хеге наха өр уран турбак. Каппактак болуктагы оңолдугу болганы сразу туттук соқтунады. Мантыга кетти мандык оңоро эхем барын бу койбу туук дейди керек тактына мантыга кет тас болуп калды. Туугата ок болуп калды. Онун бу хебин көрөн оңордугун сразу туттук соқтунады хеп. Онтан бугурдук дерек емет эхека. Же бу оңордугут ди. Ону же курдагы тейен тулен курдагы. Төхөр бир эме курар эген болганы хеп. Үс қонамман биде кыбыс кытанык тас курдук болар. Эхеге бу манды оңорду бутуна отуктар кимдин кисип. Бу оңорду бутуна хыраз хасыңы күн куран калыр диханамын уже үс қонамман биде курар эп. Оларды биги курарын кетеби үс күн, эбдер 2 күн, түргө тебде 2 күн. Ону болай мен батареяга эни урам мунун 2 күн курдатчы. Онна ол кенеттен же үс күн үшөйдүк бейти турун курбутун кенеттен же краска же кирак. Оны кайдак кайдак бийи грунтовкалы дейди. Ол бастыкы краскалы бийи грунтовка деген аттынан бастыкы тоо слой дейди. О мандыкы нагадан бастан. Барта маган краскадан барта краскалар. Хеп. Он туга кеп болана бу планшет кеп туга өңө таксан келет туга дейди койдан эй кыбырт тастагат мен оңор бу кетти. Олин краскага дин кин ийе турар. Бетеринеринен кебер. Иккистен хатту. Дикистен хаттоқтын үстен хаттоқтын дечүгей бол. Отчага биттер атын өңүнө краскалар жойдук сыстар болот. Онту ону өйдө кутунады. У нахал ба краска бар деген дек кутунсеп, отчагына эги бастыгы тоқтын хеп сулуй кутун грунтовка атын боллагына манды кынагат. Дигня художественный маган кла краскан тутту баккага тери ити простой жерим ону тутулар ити иштене тер тутулар простой штука турка краскалар баалар бат акриловый ден ону тутту кутунады только ол краска атна койту батак булукта ону комочуга хок булукта отчогну художественный краскана эги баамдык экономиялык кыт карстык сөп күндү көрөчүлөрүм ону төрөп бүттер эги де бу бихеха мастер-класс көрдүрдүбүт кайхатынарынан өйдөнөр күнү быхаран көрдүр хататып кепси хататып оне хиги тус кут көрдү ханагыт онна бурала чечип чигити кеге улханны өрханны кылым маккага тере бу манды катыныны жегит ер оңор кутун себишейдик онна бегит жегитин да керге дагы урулар кетер аймактар кетер жугас жандар кутуар да подарок оңор кутун сеп онна маны вообще Бу катынды көрөргө осынын начети көстөр, нагрыбыт көстөр. Көннөрү ургуй курдук болду. Матыгын обиом най 2-3 ди курдук көстөр. Техникатын бар илеф ден хайкап бетин. Анан түс көтүр туганы болгон тогу деген мактанабын. Бигини бир